Ju ju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Aro ekbar ju ju siji benne aro siji mul Biju bekkunore. Se mul Biju, ei Bijut mui ikko dol gan ikko mui tomare review guribatte jangor. Se ganno nang olode Tor Noniye Sokkun. Te mui ekkena gebar ussem se ganno, karon se Biju do ekkena bana singer-une gele no obo, amaro ga poribo, thik age? Te dance try gor do balukko mane video mui review gocchong, ei video olode ekkena romantic gan. Tor noniye sokkun dele gom lage mor, gom lage mor. Tor hojoma muan dele gom lage mor, gom lage mor. Hijeni edokki hojpang tore, hijeni edokki gom pang tore. Te hejan pela belok mo ganno. Bathroom singer-o gan. Ei ganno bego patte rating dim 4.6 star out of 5 star mui rating dim. Karon bekkani dol oye. Ganno lyrics, goja dena, tar poredi model-uno dol agon, actor actress dol agon, cameraman dol oye, hi hoide cameraman-o dole gurinei gocche, choreography dol oye, tar poredi dress, costume, se design, seni bari gom lage. Overall, it is a masterpiece. Sangadik guri gom lage. Aja gorong tumi siyo bul, by chance no sode oi, tale ei video bo description-ot se video bo mane link-an mui di dim. Hamakkai gurinei siyo goi, ar channel-o subscribe goccho goi. Tor Noniye Sokkun ei ganno release oyede olode 8 tarigot, Rubel Studio se YouTube channel-ot. Te Rubel Chakma olode dangu, te nije ei channel owner bo, te ekka dormitto gan gai, ta channel-o se gulot mitto nung se bai. Te mui je hile release gocchonge, mane overall Chakma music videos YouTube channel agon, se ranking-ot mane te 13 nomborot age, te paccho video loi 31.3K subscribers loi. Video description-ot mui sene se siyot silunge dangu Rubel Chakma amare appeal gocche, audience-unore appeal gocche, je mane ganno mane jadi jadi tara shooting gocchon, editing gocchon, hiju bul te pare, jani se bulani ole mane ami tarare maaf gottong. Obviously maaf guribong, maaf guribar hissu nei, there is no question of maaf. Hitte maaf gottong, tui hono bul no goros, hissu no goros, mane tui amare edo gurinei dol gan deliver gocchos. We are happy, at least I am happy, Rubel dangu, I am happy. Te tumi edo hotto gurinei gan no do mane. So there is no question of harap pana. Ami gom pei di, mui gom paotte Biju din. Te ganno likke, goja diye, geye, aro te nije actor, dangu Rubel Chakma, te handsome-o age. Ekkan scene-ot te Debanan, Bollywood actor je mane age Debanan, Debanan-o sani dikkong mane ekkan scene-ot, thik age? Tar poredi ganno starting-odi tung tung guri mane music ei de, se music director bo olode dangu Rajiv Thomas, te hintu Kerala-ttun, he, Keralian, Keralian oni hoite Chakma gano music. So, jani onyo jadi edok guri interested ama Chakma ganotte, ami Chakma gano, ami hitte mane Facebook-ot indi undi ami disturb guri. Sen tomare bar bar appeal gorong, please don't do that. Jani tumi dego de mane upload gocchong, sigunore restrict goccho, tara bidun share no goccho, like no goccho. Please. Ganno start oi sujjomukhi ekkan bagan age, sunflower garden age, tara sujjomukhi phulo garden age, se iyot mane shooting gore. Te milebo dress-an, dangubi milebo nang olode Acharya Chakma. Te ta dress-an, ta pinonan, tar poredi bari gom lage, ekdom dress, olotte dress, sunflower je age, sujjomukhi phul, se dress mane noi. Tar poredi je starting-ot mane hadiyan, lamba gurinei hadiyan mane pele de. Bari gom lage mane, bari gom lage, puro hobar nei. Tar poredi drone shot, sangadik gurinei dol oye. Drone olode cameraman, drone editing olode dangu Jimit Chakma. Styling aro choreography, styling mane hi, milebo je gown town siyani mane ekdom dol dol guri dress agede siyani olode ei choreography gocche aro Somo Chakma. Je scenery ani use gocchon, bari gom lage, se mane goda obode ai, sora do noi, goda, se goda iyot mane urinei first-e ekkan agede, se watch tower age, se watch tower-ot jeinei je dole guri shooting gocchon, tar poredi mane purnima sunset mane ekkan scene agede, siyot mane dole urinei mane bari dol lage, tar poredi dangu Rubel Chakma urinei ejer, tukke mada dinei Debanan-o sanne guri gan gei gei ejer, te siyano gom lage scenery an. Tar poredi dangubi ekkan mane dup pinono sanne urinei, dup hadi pinon urinei jatte ai, se gown-an mane uri uri jar. Bari dol lage, tar mo serano sangadik gurinei dol age. Puro hobar nei. Te dangu mane handsome age, milebo-yo mane sangadik gurinei dol age, beautiful, cute age, age. Ganno lyrics tics dole, music-an dole, bek thik thak age, senotte mui 4.6 rating dong. Tor Noniye Sokkun team-o, tomare mor ekkan guri onurot gurim, parle mane ekkana subtitles di do, English di subtitles di do. Ebo di pariba, ebo somoy age, ebo mane subtitles di pariba. Tar poredi parle ganno OTT mane release gocche. Ekke dol gan mane songsar idu lungana dorkar, non Chakma idu lungana dorkar. Ta subtitles dile hi oi? Non Chakma une tara buji paron, lyrics ani buji paron, video bor standard bare, tar poredi video bot reach bare. YouTube-ot do ami release guri dim. Ami reach bare mane manye dulunge mane. Karon Ingreji olode ekkan universal language. Te bebon loge review an iddur, ei video bo iddur, jani tumi gom peye de oi, sale ekkana like, comment, share guri do. Aro alsi no gocche gurinei jani first time iccho de oi, sale channel ekka subscribe guri do. Te lak pebong next video, sedokkon pojjonto tumi dole thakko, aro siji mul biju bekkunore hol no bajiyo, bet mod haji no oiyo, matto no oiyo, limit-ot thakko, pajonto niyo, bini pide sanyo de bek hiyo, bye bye, lak pebong.